Daniel Sayyidi Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Kalaban menjadi sahibul wilayah Maulana Syekh sekumpul sahibil haul wa usulihim wa furu'ihim summa ila rahi sahibil kitab al-alimil alamah Syekh Zainuddin bin Ali bin Ahmad Asy-Syafi'i wa ila rahi al-alimil alamah Syekh Muhammad Nawawi bin Umar al-Bantani wa usulihim wa furu'ihim biniyati anna Allah dawasyahu min rahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina wa ala ahli baitina wa auladina wa dhurriyyatina wal muslimina min barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa karamatihim wa khususiyatihim wa nafahatihim wa anhazihim wa amdadihim fid din wad dunya wal akhirah wa ala kulli man wa bihi salafus salih wa ila hadratin nabi al-fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli rabbi 'allimna min ladunka ilma. Bismillahirrahmanirrahim. Pada siang hari ini kita kembali bersama-sama menyambung kegiatan majelis ta'lim kita masih tentang pembahasan ikramu dhaifin, memuliakan tamu. Halaman 37 di atas. Wa kana sayyiduna Ibrahim alaihi salam, dan adalah sayyiduna Ibrahim alaihi salam, Nabi Ibrahim, idza aradal aqla, apabila sidin hendak makan, yamsi al-maila wal mailaini, nah beliau berjalan 1 mil atau 2 mil, ini jaraknya lah terjauh pada kilometer nih. Bapak sidin berjalan bila hendak makan untuk mencari tamu, liya'kula ma'ahu, supaya tamu tadi makan bersama Nabi Ibrahim. Itu tuh akhlak Nabi Ibrahim tuh. Sidin kada mau makan kecuali ada kawan yang mengawani sidin makan. Sampai-sampai sidin jauh berjalan mencari orang yang mau mengawani sidin makan. Wakana, dan adalah Nabi Ibrahim itu yukna, digelar abad dhaifan, abah nang suka menjamu tamu. Itu kinayah. Kinayah itu diawali dengan abun atau umun. Yanya kita tuh abahnya siapa ya? Abahnya Ahmad atau mamanya Muhammad. Nah itu abah lawan mama tuh kinayah ngarannya. Masudiro bi abin wa ummin, yang dimulai dengan abah atau mama itu kinayah. Gelar lain lagi gelar. Model Imam Ghazali itu gelar sidin Abu Muhammad, abahnya Muhammad. Nah laqab itu gelar sidin adalah Hujjatul Islam. Ada Nabi Ibrahim, kinayah sidin, kunyah sidin, abad dhaifan, abah nang suka menjamu tamu. Di sidin kada mau makan kecuali ada tamu nang mengawani sidin makan. Sampai-sampai sidin berjalan jauh untuk mencari tamu nang mau makan lawan sidin. Bahari banglah
Menwah ini kira-kira di higa rumah gin kulihan aja ya Allah. Di higa rumah kulihan aja karena kita sini rapat sudah penduduk. Kalau bahari wajar aja ya Allah, jauh mencari orang. Kau jadi turuting ini seadanya aja, tapi bahimat-himat juga pulang menjamu tamu tuh seada apa nang di rumah. Pokoknya ada orang luar pada rumah nang mengawani makan. Nah itu ngarannya menjamu tamu ngarannya. Wa arada, dan Nabi Ibrahim ingin ayyaja'ala, bahwa sidin menjadikan li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kita nih, diyafatan ila yaumil qiyamah, menjamu sampai hari kiamat. Nah ini keinginannya Nabi Ibrahim nih, hendak benar menjamu, memberi makanan minuman lawan umat Nabi Muhammad sampai hari kiamat. Kayak caranya kita nih, Tuhan mengabulkan kehendak Nabi Ibrahim nih. Sidin hendak benar menjamu umat Nabi Muhammad, memberi makan, memberi minum sampai hari kiamat. Faqalallahu lahu, kemudian Allah berfirman lahu bagi Nabi Ibrahim. Nah pujian Allah Ta'ala, innaka la taqdiru ala dzalik, sesungguhnya engkau wahai kekasihku Ibrahim. Nah, Ibrahim itu gelarnya Khalilullah, kekasih Allah. Khalilullah, kekasih Allah tuh gelar Nabi Ibrahim. Kalau kunyah itu deh abad daipan atau abud daipan, abah nang suka menjamu orang. Nah gelar sidin Khalilullah, kekasih Allah. Jadi innaka, sesungguhnya engkau wahai kekasihku, ujar Allah Ta'ala nih kepada Nabi Ibrahim, la taqdiru ala dzalik, kada mampu atas yang demikian itu, kada mampu untuk menjamu umat Nabi Muhammad sampai hari kiamat. Allah Ta'ala kepada Nabi Ibrahim. Faqala, lalu Nabi Ibrahim menjawab, ilahi ya Tuhanku, ilahi ya Tuhanku, anta ta'lamu bihali, engkau mengetahui dengan isi hatiku. Kan keinginan tuh di hati ya Allah, keinginan tuh di hati. Jadi engkau wahai Tuhanku mengetahui dengan isi hatiku. Ujar Nabi Ibrahim nih, masih aja lagi menyurung sidin, padahal Tuhan ikam kada mampu memberi makanan, menjamu umat Nabi Muhammad sampai hari kiamat. Masih aja lagi Nabi Ibrahim menyurung pandir lawan Tuhan. Engkau tahu dengan isi hatiku. Wa qadirun ala ijabati su'ali, dan pian mampu mengabulkan permintaanku. Nah, artinya optimis ya lah. Nah, kada kita sudah kata kau tuh kata kawae sudah. Nah Nabi Ibrahim kada, masih aja lagi mengajal lawan Tuhan. Pian tahu lawan isi hati ulun hendak menjamu umat Nabi Muhammad sampai hari kiamat, dan pian juga kuasa mampu mengabulkan permintaan ulun. Fastajaballahu lahu, lalu Allah mengabulkan bagi permintaan Nabi Ibrahim. Nah dikabulkan Tuhan. Kayak caranya Allah mengabulkan permintaan Nabi Ibrahim nih, hendak menjamu umat Nabi Muhammad sampai hari kiamat. Fa amara Jibrilu, lalu Allah menyuruh malaikat Jibril.
Ini Jibril adalah ketua para malaikat. Jadi semua malaikat-malaikat Allah Ta'ala itu diketuai oleh Sayyidina Jibril alaihi salam. Rasanya bisi sayap 150 sebelah kanan, 200 sebelah kiri. Sayapnya Jibril nih kayak pak awaknya lah. Alernya ya bijak benar. Nih sayap lain, bulunya lah. Ada nang bulu, yakni ayam tuh bulu ayamnya lain, sayapnya kan sayap daripada bulu lah. Kalau bulu tuh kan tumbuh di sayap. Ini sayapnya tuh 150 di kanan, 200 di kiri, jadi 300. Nah kayak pak awaknya Jibril tuh lah. Nang aslinya lah. Nang asli Jibril nggak itu. Lamun nang menyerupa tuh kan bisa jadi menyerupa manusia, bisa Jibril nih rancak menyerupa manusia ketika bertemu Nabi Muhammad dengan para sahabat rancak tuh. Dan hanya Nabi Muhammad yang tahu itu Jibril. Kalau sahabat kada tahu. Mbak kayak dahulu kan nang kisah Jibril datang di hadapan Nabi Muhammad, basampok lintuhut Nabi dengan lintuhut Jibril di hadapan para sahabat Nabi nih, nang batakon tentang iman yalah, tentang Islam, tentang ihsan, tentang hari kiamat. Itu Jibril nang datang tuh. Limbahnya sudah dijawab Nabi semua pertanyaan Jibril. Lalu Jibril tadi bulik, hilang, ada lagi. Ujar Nabi, tahukah kalian siapa nang datang tadi? Nang bertanya lawan aku tentang apa arti iman, apa arti Islam, apa arti ihsan, kapan kiamat. Ujar sahabat, ada danang tahunnya. Itu adalah malaikat Jibril menyerupa manusia datang lawan kalian untuk mengajarkan tentang dasar-dasar agama kepada kalian. Kan berupa manusia. Belamunnya berupa asli, nanggu banyak nang takutan. Yalah, mun 150 alarnya, 300 kiri kanan, banyak takutan kira-kira. Jadi Allah menyuruh malaikat Jibril ayyatiyahu, bahwa Jibril nih membawakan akan Nabi Ibrahim bikafin min kapuril jannah, dengan satu genggam daripada kapur surga. Ini lain kapur kita, lain lah kapur surga. Wallahu alam kayak apa bentuknya nih. Karena surga itu kan ujar Nabi napa mala ainun ra'at. Nang surga tah kadada mata nang pernah melihat nang kaya apa surga. Wala udunun sami'at, kada pernah telinga mendengar nang kaya apa nikmatnya surga. Wala khatara ala qalbil bashar, kada pernah terlintas di hati manusia nang kaya apa surga na sebujurnya, kada pernah. Karena saking dahsyatnya, saking mewahnya surga. Nah mudah-mudahan kita yalah, kita nang banyak dosa nih, dengan berkat syafaat guru-guru kita masuk surga lawan babuhan guru-guru kita. Mun amal kita kira-kira sejauh aja bang, kita masih mengharap berkat-berkat guru-guru nang kita hauli, berkat kitab-kitab nang kita baca, kitab sidin. Mereka kan dua nih kita baca nih. Nah, Syekh Zainuddin bin Ali bin Ahmad Asy-Syafi'i dan Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani. Keduanya orangnya wali berataan. Nah, kita baca kitab sidin, berarti kita termasuk murid sidin. Kita termasuk murid daripada Syekh Nawawi Al-Bantani. Nang membacanya atau pian-pian nang mendengarkan sama aja. Ulun nang membaca sama aja juga, pian nang mendengarkan sama aja.
sama-sama mengharapkan jadi murid oleh Syekh Nawawi bin Umar Al-Bantani. Beliau wafatnya di mana? Di Mekah lah. Di Mekah, orang Banten, orang Indonesia, tapi wafatnya di Mekah. Banyak sih dia mengarang kitab banyak. Bahasa Arab pulang nang dikarang sih kitabnya. Gini gitu aneh. Bahasa Arab pulang nih. Ada orang asli dari orang Indonesia. Orang Indonesia mengarang kitab bahasa Arab. Subhanallah lah, keilmuan sidin tuh. Jadi Allah menyuruh Jibril membawa segenggam kapur surga. Mensegenggam Jibril, kira-kira banyak benar tuh deh. Mbah, mensegenggam kita, capang adalah tangan kita nah halus gini. Ini Jibril segenggam Jibril nih membawa kapur di surga. Wa yas'udu bihi ila jabali Abi Qubais. Nah, ini menurut orang pernah umrah nih tahun ini gunung Jabal Qubais. Mana gunung mana jabal? Jabal itu ya gunung dah. Lah. Banyu air zam-zam sama aja tak? Mana banyu mana air. Iwak ikan mas nah nanti sahabat keberatan kita pakai sang itu aja ada belajaran lagi. Iwak ikan mas jelas. Banyu air zam-zam, gunung jabal itu ya gunung udah. Tepang orang kita Indonesia ini ketujuh mau ulang-ulang kata, ya kan Jepang ikan mas, lalu air zam-zam, Jabal Qubais sudah ya. Ini gunung Jabal Abi Qubais ya. Jadi Jibril membawa segenggam kapur di surga tadi naik ke atas gunung Abi Qubais. Wa yanfukhuhu fil jawi, lalu Jibril meniup kapur tadi di udara. Berarti kapurnya serbuk lah, serbuk tak. Kada bebiji kada kapurnya serbuk. Nah ditiup naik Jibril ke gunung Abi Qubais. Lalu ditiup Jibril kapur tadi. Fa fa'ala dzalika, nah ya tadi ditiup si jinne pantasyara fil ardi. Lalu kapur nang ditiup Jibril tadi bertebaran naik di permukaan bumi. Fa kullu mawdi'in waqa fihi syai'un, maka tiap tempat lah, maka setiap tempat yang jatuh padanya tempat nih syai'un minhu, sesuatu sedikit daripada kapur tadi kan tadi di atas naik ke gunung Abi Qubais Jibril, lalu kan turun ulang nih kapur tuh turun. Nah tiap tempat nang jatuh padanya kapur tadi sara milhan ila yaumil qiyamah, jadilah kapur tadi uyah sampai hari kiamat. Jadi uyah, ayo siapa sini nang kada pernah makan uyah? Ya Allah, berataan makan uyah, mbah haraguan nyayur iwak pasti beuyah. Jadi kabul ya Allah, kabul permintaannya Nabi Ibrahim untuk menjamu umat Nabi Muhammad dengan cara tadi uyah tadi. Fajami'ul milhu, maka seluruh uyah alladzi fil ardi, yang ada di bumi, di mana aja tuh uyah, min diyafati Ibrahim alaihissalam, daripada layanan Nabi Ibrahim alaihissalam. Nah jadi kabul hajat Nabi Ibrahim nih hendak menjamu umat Nabi Muhammad. Artinya dengan cara Allah Ta'ala menyuruh Jibril tadi naik ke surga. Surga itu kada salah jar langit keempat surga. Langit keempat surga.
Maka mulai bumi nih ke langit dunia itu sudah berapa juta mil perjalanan ini naik ke langit keempat. Cuma tadi karena dengan sayapnya 300 buting tadi dengan cepat Jibril mengambil segenggam kapur dari surga. Lalu tadi naik ke gunung Abi Kubais, lalu ditiup sidin kapur tadi turun kembali ke bumi. Setiap tempat nang dituruni kapur tadi lalu menjadi uyah. Kaza zakarahu Ahmad As-Suhaimi, sebagaimana menyebut akan dia kisah ini oleh Ahmad Suhaimi wa Ahmad Ibnul Imad dan Ahmad Ibnul Imad, ini ulama keduanya. Summa adabud daifi, kemudian adab tamu. Nah, jadi kita menerima tamu itu ada adabnya, kita nama namu pun ada adabnya juga. Jangan sekehendak hati menamu ke rumah orang, lah ada adab-adabnya. Ayyubadira, bahwa si tamu nih bersegera. Oh, ini nang menerima tamu lah, bahwa bersegera orang nang menerima tamu nih bersegera ila ngabulkan pada menerima tamu fi umurin minha, pada beberapa perkara. Minha diantaranya, diantara kewajiban adab orang yang menerima tamu nih, aklut ta'ami, nah memberi makanan tamu. Jadi mun ada tamu ke rumah itu diberi makanan ya semampu kita juga. Kalau ada wadai disurung, mun ada misalnya nasi disurung, nasi gadada, wadai gadada, barang banyu bagula barang ada juga, pas karing gula di rumah banyu putih barang lah mbak, yang penting ada nang disurung tuh adabnya, ada nang disurung. Si tamu pulang jangan juga pulang purun benar aja banyu sebanyu, orang memang itu juga nah ada bisi ya lah. Nah kita nama namu nih pulang harus tahu juga pulang memang itu juga nang ada di rumah nang menerima tamu nih hendaknya juanya bahwa dai nasi-nasian nih memang kada kawai. Jadi harus tahu tak. Jadi makan, memberi makanan tamu. Wala yang tadiru bisab'in, nah tamunya pulang jangan beralasan kanyang. Jadi mau disuguhi orang tuh makan biar sedikit, biar kanyang bujur juga tuh. Apalagi memang sopan aja kanyang biar benar hati hendak aja makan. Itu ngarannya ngaramputi diri sendiri, ngaramputi diri sendiri. Dahal hati hendaknya juga makan, cuma tadi sopan kah? Jangan. Nah seandainya kanyang juga tuh jangan kada dimakan. Sedikit barang nang dimakan. Bal ya kulu kayak paham kana, tetapi si tamu tadi memakan sebagaimana memungkinkan inya makan. Ya tadi mun kawa misalnya setengah piring dimakan. Kawa seperempat piring dimakan. Ini anunya lah, anu nasinya lah, ada piringnya kadalah. Bahabisan piring tuan rumah mau dimakan ya. Jadi jangan beralasan lah, jangan beralasan kanyang, jangan. Karena tersinggung bisa nang menjamung ini tersinggung, bisa tersinggung. Karena belajar si dinto kada makan aku surungi biarhan. Mau kita makan kan berarti orang tuh senang, menyenangkan hati orang tuh nilainya benar-benar jauh pahalanya pulang. Jadi si tamu berpahala, nang menerima tamu pun berpahala. Jadi sama-sama berpahala kalau sama-sama menjaga adab dalam menamu dan menerima tamu. Habis sudahlah masalah
Hari ini sarua di mana ada hari ini? Oh, pandang tahun. Kemudian wasyu'batu tasi'ah wasitun, cabang iman nang ke-69. Sitru atau satru uyubil muslimin, menutupi keaiban orang Islam. Kita jangan membuka, jangan, wajib kita menutupi keaiban orang Islam. Artinya bila membuka itu hukumnya haram tak? Membuka mengisahkan keaiban orang Islam itu hukumnya haram. Haram tak, berdosa kita, karena kita wajib hukumnya menutup keaiban orang Islam. Haka telah menghikayatkan, telah menceritakan Abu Ali Ad-Daqqaq oleh Abu Ali Ad-Daqqaq. Tadi kunyahnya ngaran Abu nih, abahnya Ali Ad-Daqqaq ya. An-namra'atan, bahwasanya seorang perempuan. Nah, binian ini biasanya penyupan lah ya, penyupan. An-namra'atan, bahwasanya seorang perempuan ja'at, datang ila Sayyidi Hatim bin Ulwan al-Asam, datang kepada Sayyid Hatim bin Ulwan al-Asam. Ya jurang Hatim al-Asam jurang. Al-Asam tu tuli lah. Pada hasilnya ada tuli kada. Hatim al-Asam. Hati al-Asam tu tuli. Kada mendengar. Pada sidin jelas saja pendengaran sidin, bahkan apa jadi digelari al-Asam, ini pangkisahnya nah. Pangkisahnya sidin tuh diberi dilakop digelar al-Asam, orang nang tuli. Qaddasallahu sirrah, mudah-mudahan Allah membersihkan hati sidin. Tas'alahu an mas'alatin. Nah, perempuan tadi bertanya kepada Hatim al-Asam tentang satu masalah. Jadi perempuan tadi datang ke rumah Hatim al-Asam, lalu batakun lawan Hatim al-Asam tentang satu masalah. Fattafaqo, nah kebetulan annahu, bahwasanya kharaja minha sautu rihin, keluar dari perempuan tadi suara kantut. Nah, kantut pada di hadapan ulama ganal nih Hatim al-Asam tak kantut, maka nyaring. Ayo kayak pasupannya pian penyepian batamulan guru nang nih, guru-guru saudara guru nang luar biasa keilmuannya nih. Batamu pian pas tak kantut nyaring nangguh kada bamuha lagi nah. Ya Allah. Kada bamuha lagi artinya supan benar. Mon muhanya tapi ada muhanya lah, supan benar ta. Supan benar. Tak kantut. Ini kada pasing aja kada. Tak kantut. Kalapasan. Fakhajalatil mar'atu, lalu perempuan tadi supan benar, malu benar. Nah kayak apa yuk? Anu Hatim al-Asam ini sidin caranya nih, cara supaya pinian tadi kada supan. Padahal nyata benar, kantutnya nyaring, nyata benar. Nah kayak apa sidin menutup, nanti kan menutup keaiban orang Islam, judulnya Allah menutup keaiban orang Islam judulnya. Menutup keaiban orang Islam. Jadi ujar Hatim al-Asam, faqala Hatim, berkata Imam Hatim al-Asam nih, irfa'i sautak, nyaringi pang suara ikam. Nah, mudi kada mendengar kelota. Nyaringi pang suara ikam. Padahal sidin tak kantut kin dengar. Nyaringi pang suara ikam, padahal suara bepandir tah mudahnya kan
Kantut tadi mudahnya terendahlah sedikit, terendahlah nadanya pada suara, tetap aja nyaring bang suara ikam. Nah, ujar Hatim al-Asam nih, fa'araha. Nah, lalu perempuan tadi meyakini annahu asammu, bahwasanya si Din itu tuli. Nah, ya tuh kan. Jadi binian ini ampe supan, sangkaannya kan si Din itu tuli, buktinya Bapandir pertama tadi batakon masalah nyaring aja. Tapi ujar Hatim al-Asam nyaringi pang suara ikam, nyaringi Bapandir itu nyaringi. Jadi binian tadi menyangka si Din ini tuli. Nah ya nang al-Asam tegelar kata Hatim al-Asam orang nang tuli. Pasarratil mar'atu bidzalika, lalu perempuan tadi himung kada jadi supan lagi. Ya, karena kada dengar juga si Din. Nah, ya kata kada ampe supan himung pasarratil mar'atu bidzalika. Himung binian tadi karena kada mungkin mendengar kantut, karena suara jana tadi nang tanyaring pada kantut si Din aja kada mendengar, apalagi suara kantut aku. Nah, himung waraat annahu lam yasma'is sauta, dan perempuan tadi meyakini bahwasanya Hatim al-Asam tidak mendengar kantut. Nah, jadi anggapannya Hatim al-Asam ini kada mendengar kantut perempuan tadi. Fabidzalika, nah karena itulah summiya hadza syekh bil Asam, dinamai Syekh Hatim ini dengan al-Asam, namanya Hatim al-Asam. Nah, itu cara kita lah, cara kita menutupi keaiban yang sudah nyata-nyata di hadapan kita tuh. Ya tuh masih kawas Sidin menutupi keaiban nyata-nyata yang ada di hadapan Sidin, masih kawas Sidin menutupi keaiban binian tadi. Wa'lam, dan ketahui olehmu anna dzikra masawil ghair, bahwasanya menyebut kejahatan orang lain, menguya-nguya kejahatan orang lain, li gharadin sahih, dengan tujuan yang benar, fi syar'i pada agama. Kita boleh menguya-nguya keaiban orang, cuma nang diperbolehkan juga ada tak kena masalahnya. Boleh kada berdosa, hanya kita tuh kada berdosa menguya-nguya keaiban orang lain, cuman nang diperbolehkan oleh agama juga. Haitsu, nah dengan syarat ya la yumkinu tawassulu ilaihi, kada mungkin sampai kepada menyebut kejahatan tadi illa bihi, melainkan dengan dia. Yubahu fi khamsati asyara madian, dibolehkan pada 15 tempat. Jadi ada 15 tempat nang kita tuh boleh menyebut keaiban orang lain. Kama qalahu Ibnu Imad, sebagaimana berkata oleh Syekh Ibnu Imad. Nah pertama, ahaduha, nang pertama ini boleh menyebut-nyebut keaiban orang lain, ini boleh. Al irsyadu ila qaulin sahih, malajari atau membimbing kepada perkataan nang benar, perkataan nang bujur. Kaan seperti sami'ta wahidan, engkau telah mendengar seseorang, yaqulu, yang berkata, qaulan munkaran, berkata perkataan nang mungkar. Kita nih mendengar seseorang berkata perkataan nang mungkar. Payam bagi, maka seharusnya antaqula lahu, bahwa engkau katakan baginya, bagi nang ketujuh berkata nang mungkar tadi, anta kota kaza wa kaza, ikam kalau orangnya nang ketujuh berkata kemungkaran,
ikam kalau orangnya nang katuju berkata kemungkaran, nah padzalika ghairu munasibin, nah nang ben itu kada pantas dengan agama, kada pantas ikam bepandiran nang itu, kada pantas ikam bepandiran nang itu kada sesuai lawan anjuran agama. Nah boleh kalau kita boleh kita menyebut-nyebut, cuma tujuannya supaya nya tahu bahwa itu perbuatan mungkar dan supaya nya itu berhenti daripada perkataan nang mungkar. Balil amru kaza, tapi perkara nang bujur nang kayak ini nah. Jangan sekali-kali lagi kan berkata nang mungkar, karena perkataan nang mungkar itu menyalahi daripada aturan-aturan agama. Nah boleh teh. Tapi ini berhadapan juga, berhadapan dengan orangnya juga pulang. Boleh teh, boleh kita menyebut kejahatannya boleh. Cuman tujuannya memperbaiki agama nang kita maksud tadi. Supaya kada lagi inya itu menggawi kemungkaran. Dan ini pun berduaan aja. Nah ini nasihat ngarannya, nasihat. Mun di tengah orang banyak menyebut keaiban seseorang, kita nasihati itu kada nasihat, itu memberi supan ngarannya. Memberi supan, misalnya ulun misalnya berbuat nang kada bagus di hadapan orang banyak, ada orang datang, ikam Allah nang kayak ini gawin kada bagus, orang tadi kada menasihati ngarannya tuh memberi supan ulun ngarannya. Itu caranya adalah, jadi boleh kita itu menyebut keaiban orang, tapi dengan cara tadi pertama berduaan aja, nang kedua dengan niat untuk memperbaiki gawian nang kada bagus menjadi gawian nang bagus dalam masalah agama. Itu boleh. Wasaniha nang kedua nang boleh nih kita boleh kita menyebut-nyebut keaiban, keburukan, kejahatan orang lain. Nashul mustashir fin nikah, menasehati orang nang minta pendapat pada masalah nikah. Menasehati pada minta pendapat orang nang masalah nikah. Misalnya si A laki-laki hendak menikah lawan si B, lalu minta nasihat lawan si C. Nasihati ulun pang nah aja ulun hendak menikah, hendak badatang lawan si B tadi hendak apa menurut pendapat pian. Oh jangan ajar nang anu nih. Inya tuh biniannya tuh ini nang kada bagus, boleh teh. Boleh. Jadi sebelum terjadi pernikahan tah boleh teh. Jadi kada berdosa. Nang si anggaplah tuan guru misalnya, tuan guru nih misalnya dimintai pendapat tentang perempuan yang hendak dinikahi, jangan menikah lawan itu ikam orangnya akhlaknya kada bagus sama sekali. Nah ujar nang si guru nih kada apa-apa ta, kada berdosa ta, kada berdosa. Karena kan minta pendapat lawan guru tadi, si laki-laki nih minta pendapat, minta nasihat lawan guru masalah anak pernikahan dan binian, atau misalnya nak uni binian yang lain, misalnya kan biniannya A misalnya A, lalu nya bakawan lawan B sama-sama binian, kan kawan ini pasti tahu ya lah, ya kannya katuju bepanjar nang kada bagus atau akhlaknya nang kada bagus pasti tahu. Nah kita takuninya lawan B tadi, B nang kawan si A tadi. Aku bertakon ikam nah kayak apa pinanya si ang itu pas sajakah misalnya aku ini hendak berdatang lawan inya. Nah ujar si B jangan pian berdatang lawan si A, jangan, karena sifatnya kada bagus, akhlaknya kada bagus. Nah ada berdosa tuh si B tadi, kada berdosa walaupun menyebut keaiban orang tetap kada berdosa karena tujuannya bagus ya lah, tujuannya bagus. Au fi ida'il amanah, atau pada mengirimkan amanah. Misalnya kita ada kiriman, misalnya ada kau mengirim sorangan berkirim orang lain, lalu kita bertakun mun aku misalnya nah berkirim amanah lawan si A tuh kayak apa pinanya. Oh jangan nyatu kada amanah orangnya.
Boleh teh. Boleh kita menyebut orang tua kada amanah karena bilanya kita kirim makan kada sampai kiriman tuh lawan yang dituju paling kada berkurang ya lah berkirim 2 biji durian ada tuan guru sampainya sebiji aja dimakannya di jalan sebiji ada lagi sehari ya lah durian gana-gana 2 buku minta berkirim lawan seseorang minta atarakan lawan tuan guru ngaran orang kada amanah dibawakannya di tengah jalan nah dimakannya sebiji dibelahnya sebiji sisa sebiji sampai ke rumah tuan guru diterima tuan guru nang sebiji tadi belah ajar tuan guru kita makan bersama-sama himongnya himong benar mana sudah sebiji makan lalu ketika makan nyaman lah wajar tuan guru nyaman manis lama mana nyamannya lawan makan di jalan tadi jarna supan nam jadinya gurunya kasap lah mana nyamannya lawan yang dimakan di jalan tadi jar asalnya himong bener nih sudah makan sebiji durian sudah lawan guru pulang belah kan kada tahu gurunya kasap mana nyamannya lawan yang dimakan yang di jalan tadi jar guru adalah supan nah, gurunya kasap melihat sesuatu nang gaib nang dilindung pada mata kepala melihat dan dilihatkan nah jangan juga mun kita mengirimi amanah itu jangan kepada orang nang kada amanah au ghairu dzalik atau nang lain daripada masalah nikah atau masalah mengirim amanah. Fayajibu alaika maka wajib atas engkau antakhbirahu bihaqiqatil hal engkau menghabarkan menceritakan dengan sebenar-benarnya keadaan. Nah jangan dilindung-lindungi. Tadi nang kisah binian menghendak berdatang tadi. Biniannya memang kada bagus. Lalu jar si bi itu konnya wah saja pian kawin lawan si atu orangnya luar bagus. Akhlaknya bagus benar, penyembah yang benar. Udah kenyataannya kada limahnya kawin. Haro kasihan nang laki dustainya oleh nang bi tadi. Nah, kada boleh kita menyembunyikan itu kada boleh. Nang sebenarnya karena orang minta yang terbaik ialah mencari yang terbaik. Apalagi masalah kawin lah fazbar lidadidin taribat yadak jar Nabi. Mun kawato cari binian nang kuat di agama pasti engkau akan beruntung. Karena agama itu membawa kepada surga banglah kepada surga. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam nah karena sabda Nabi sallallahu idzas tansaha ahadukum akahu falyansah lahu apabila salah seorang kalian minta nasihati akan saudaranya maka hendaklah ia menasihatinya. Nah nasihati ya minta minta nasihat minta pendapat. Jadi napa nang kita bisi kita berikan pendapat tadi nang masalah nang pernikahan tadi lan binian minta pendapat nang kayak apa binian gitu pinanya menurut pandangan pian bagus saja kah? Nah bilanya bagus padahkan bagus, bilanya kada bagus padahkan kada bagus. Atau mengirim amanah tadi kayak apa nah aku hendak mengirim amanah lawan si A tuh nah kayak apa pendapat pian bagus saja kah? Bilanya bagus orangnya padahkan bagus, bilanya kada bagus culas tadi padahkan kada bagus supaya kada tertipu orang nang meminta pendapat tadi. Ada 15 nih hanya 2 lah. Sini aja dulu. Sini aja. Yalah. Sebutin lagi lah. Aja. Wasalisuha nah nang ketiga nang dibolehkan nih. Dibolehkan kita menyebut kejahatan orang lain. Zikrul alimil mukhti'i litabi'ihi. Menyebutnya orang alim nang tersalah bagi muridnya. Kama idza sa'alahu wahidun an mas'alatin sebagaimana apabila menanyakan ke seseorang tentang masalah faqala syekhi qala kadza wa kadza
Nah guru aku ujarnya nih, guruku berkata ini. Patakulu maka kamu kata syekhuka muhtiun, guru ikam itu salah mun kaitu bepander. Ujar nang anu nih, nang batakun nih. Nah, guru ikam kayak apa garang? Nah guruku pernah berkata ini ujar. Ujar nang batakun tadi, syekhuka muhtiun, guru ikam itu salah. Kan menyebut nih Allah, menyebut keaiban nih, guru ikam itu salah. Wa min dalika, dan karena itulah qaulul musannifin fi kutubihim, perkataan orang kitab dalam kitab mereka, qala berkata fulan kaza, fulan seperti ini, nah wa huwa ghalatun, nah itu tersalah tah, au khata'un atau tersalah juga, au nahwi dzalika atau sama main-main itu, fahuwa jaizun, nah itu boleh in aradu bayanu ghalatihi, apabila mereka ingin menerangkan kesalahannya. Nah guru kan salah, guru ikam tuh nu pandirna ka itu. Ini bisa aja kalau guru teh hilap pandir ya lah, bisa lah. Macam ulun kan misalnya kan bisa aja salah pandir. Ada nama perhatikan pandir ulun salah. Ulun tuh salah pandir. Kan kadang-kadang menyambati asal tujuannya memperbaiki. Nah bujurnya kayak ini pandir sidin. Nah gitu materialnya tah. Ngaran manusia juga guru bisa tersalah-salah juga bepandir. Cuma menyambutnya itu nah boleh. Guru ikam salah. Mun bepandirna ka itu nah guru ikam salah. Lalunya memberi penjelasan nang bujur. Boleh tak? Boleh. Atau misalnya guru maulah kitab, menyusun kitab atau menyusun amalan misalnya, waktu menulis tersalah tulisannya, nah guru ikam itu salah tulisannya, nah. Atau tulisannya nang kayak ini, atau guru ikam itu tersalah baris, aturannya barisnya nang kayak ini, kan menyambati kesalahan keaiban guru, cuman boleh untuk perbaikan agama tuh boleh. Di perkataan guru nang salah boleh kita sebut kesalahannya. Atau misalnya guru tadi menyusun kitab kah misalnya, atau menyusun amalan, atau menyusun apa wirid-wiridan misalnya, lalu tersalah tulis, apakah salah tulis hurufnya atau salah barisnya kah, nah boleh kita menyalahkan. Cuman tujuan itu kita membujurakan, namanya nang bujur, jangan kita menyalahkan aja, tapi kada wani membujurakan itu ngarannya kada bahapal menyalahkan. Orang nang wani membujurakan itu nang bujur menyalahkan, karenanya tahu nang bujur, ada sedikit aja lah menurutnya kata-kata na salah dia lah. Nah salah pandir bisa juga tuh, atau salah dalam menulis, apalagi misalnya kita tuh misalnya lah jadi pandoaan, tukang doa nih. Nah hati-hati kita temu rubah nang bentuk mufrad, bentuk nang kita berdoa sorangan tah. Lalu kita bawa di tengah orang banyak berjamaah, hati-hati merubah tuh pina salah. Hati-hati merubah, mun hendak merubah juga takone orang nang ahli dalam ilmu nahu, bujur aja kah ini nah aku nak merubah doa ini nah menjadi nang jamak. Nah Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dinina, ya salah dah. Allahumma inna nas'aluka salamatan, nang bunyinya salamatan fi dinina, jangan fit dinina. Salah dah, lawan ilmu nahwu itu balawanan, mana fiddin ba alif lam, mana ada nunnya idhofat. Nah jadi mana hendak pakai na fi dinina, wa afiatan fi jasadina, wa barakatan fi ilmina, jangan fil ilmina. Nah nang nyaman lagi, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad,
wa ziyadatan fil ilmi. Jadi kada pakai di jamak, cukup inna nas'aluka aja. Allahumma inna nas'aluka, ya Allah sesungguhnya kami minta lawan pian salamatan fiddin, selamat urusan agama, wa afiatan fil jasad, afiat dalam badan, wa ziyadatan fil ilmi, bertambah pada masalah ilmu. Jadi nang dirobatu nas'alukanya aja, nang lainnya kada usah, kada apa juga. Itu cara-caranya ta. Kemudian tadi bahwa jaizun, boleh in aradu, apabila mereka nang menyalahkan tadi menginginkan bayana ghalatihi, menerangkan kesalahannya, au khati'ati, atau kesalahannya juga lah, li alla yuqallada, supaya tidak ditakliti, diikuti, wa illa haramun, munnya kada haram hukumnya menyebut keaiban-keaiban. Kan pengaran guru nih Allah bilanya menyusun amalan, pasti murid-muridnya membaca apa yang dibaca oleh guru ya Allah. Pas gurunya salah, harus salah sebertaan. Ya Allah, ulun misalnya menulis doa, ulun julung lawan pian, atau pian minta doa lawan ulun, misalnya ulun tulisakan, tak salah ulun menulis, salah berataan pian ta, karena dari ulunnya sudah salah terdahulu. Nah itu modelnya ta. Jadi boleh menyebut kesalahan. Nah, kita yang keempat, al isti'anah ala taghyiril munkarat, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada siang ini menjadi ilmu yang bermanfaat lawan kita. Amin ya rabbal alamin. Nah, ini ada undangan daripada Masjid Darul Aman. Jadi mengundang jamaah Majlis Ta'lim berhadir pada acara haul Abah Guru Sekumpul. Waktunya malam Bang lah. Malam Ahad ini limbah isya. Malam Ahad ini limbah isya, haul Guru Sekumpul di Masjid Darul Aman. Acaranya tuh limbah isya, waktunya acaranya tuh membaca surah Yasin. Ya kan ada pemulitan, kada membaca surah Yasin, membaca manakib Guru Sekumpul. Nah, syair puji-pujian kepada Guru Sekumpul. Nah, ya syekhana nih, tahlil serta doa. Jadi ulun berusaha supaya ringkas aja tuh acaranya, kada pakai maulidan kada. Karena waktunya malam. Jadi diundang pian-pian berataan lawan kada hadir hari ini nih, tolong kena dipadahkan. Insyaallah. Ya di Gurba di masjid, waktunya limbah isya. Jadi rencana lakian diundang juga, kena ada undangan spesial, kena apa jamaah Langgar Baitur Rahman. Jadi dua undangan lah, undangan untuk Majlis Ta'lim ada, undangan untuk Langgar, jamaah Langgar Baitur Rahman pun ada juga. Insyaallah. Mudahan kada ada halangan dan acaranya lancar, kada hujan. Hujan limbah isya pada mah orang kalambu lagi. Nah, kita apa hadiah Fatihah 4 aja lah untuk almarhum almarhumah, kedua orang tua kita, kai nini datuk kita dan guru-guru kita serta kaum muslimin dan muslimat. Al-hadiniyat al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri nafatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim.
قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجمعنا بالعافية. اللهم ارزقنا فهم النبيين حفظ المرسلين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل. اللهم علمنا الحكمة وتأويل القرآن. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ولا تجعلنا متبعا هواه. اللهم استر عيوبنا وعيوب معلمينا عنا ولا تذهب بركاتهم عنا يا كريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.